Okay, ang porisiwan kanadi. Law mung 91 verse 9. If you make the Lord your refuge, hay ka ba tomung nang Kaitor nini tong thai senam ke khalai ke. Okay. If you make the most high your shelter, tomung no au kotor Kaitor no nang nini tong thai senam ke khorok bom thai tong thai khalai ke senam ke. No evil will conquer you. Nini thani mongsa hamya sok paglak. Nini nogganao nesa mungsa bemuk rok bemar rok virus rok bahai no joto ni bagi ni saya nang Kaitor nok thai senam kese nang Kaitor ni thani khorok bom kese afrose nang okati mung mannai. Hallelujah. Pieba okati mung joto ni bagi da joto ni bagi no joto ni bagi phano joto maya a joto ni bagi a joto ni bisingo joto ni bagi phano joto ni bisingo je borok rok Kaitor no tong thai senam nai Kaitor thani khorok bom nai o Kaitor nang no huni afar suguri nai bini bagi se okati mung. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Aboni bagi no jeng tebo tola pori phake nugo. Verse 11 jeng pori khangke. He will order his angels. Bobini swari rok na dagina hini saw. Thangdi. To protect you wherever you go. Je jaga nang thango aron nang tammanai swari rok ni kati mung mannai. Protection mannai. Sabo dagi rohnai Kaitor. Amen. Sabo rok abo akati mung mannai rok je Kaitor thani khorok bomnai rok. Je Kaitor no tong thai senamnai rok. O Kaitor nang nok huni je hnai rok. Bebak nang se hnai rok. Borok se kati mung mannai. Ambago sorgoni swani protection abo joto ni bagiya. Joto ni bagi no haipana joto ni bisingo je borok sengsara to joto borok kri diba. O joto borok ni bisingo je borok Kaitor no tong thai te Kaitor thani khorok bomnai. O Kaitor nang no bebak hnai bini bagi simistamo. Boba hai kati mung sap phola hamya nini phasingo phai phan phunu phai mangla mungsa hamya kaplayang phai mangla jasak bemar virus pan tongthang nini nok gana se phai mangla khni saw. Amen. Sabo kati mung sabo chini kati mung phai nai Kaitor dagi ro hnai bini sorgoni swari rok no sorgoni swari se chini kati mung ang phai nai. Amen. Sadi Kaitor kaham. Hallelujah. Aboni bagi sing tese tola pori phake tamno. They will hold you up with their hands so you won't even hurt your foot on a stone. Jepru sorgoni swari rok sing no protection khaina bagi phainai. Usta khojanai tongo haipan sing usta khoglak. Buskana ble. Mane aro buskango kaisa birman kotor tongo haipan singa birman kotor klaiglak. Talaranai kengma tongo haipan talari manglak. Kasunai kengma tongo haipan kasui manglak. Deranai kengma tongo haipan derari manglak. Jepru o protection sing mannai. Bo protection sorgoni swari rokni protection jepru sing mano. Jepru mannai. Amen. Joto bro mana musung ble haipan condition tamo. If ni saw tomung nang subrayong no ni nok snam ke. Tomung nang khorok bom ke. Tomung ok subrayong nang no bebak ama haike ya farzak ke. Afruse nang okati mung mannai. Haike manya. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor ka. Jepru din bagi shuri bor khoroksa. O afa o boroni saka o ang Psalm number 91 ikati mung no release khlayo. Sing jepru ama ger sur leble thangni o je kati mung o protection. Okay? Release khlayo. Je boroni bagu suri tongo a borok ta ma khlainai. Amen. Boma yasak nai. Okay? Amen a bukungni amen ya. Bising tui. Kaitor no kubinu ani kati mung. Kaitor no kubinu ani beba. Bin thani bo asrai srang nang nai. Hallelujah. Ama haike botomon yasak yanke
Okay. Tabuk tomung no sung kheto tamna maikumung kobang ma hangke je malik phan bor khata a kheto maikumun kobang ma tongmani bai nogo kundi no mairum kuplong ya abono rana nangnai hemble rawi nogo tuna nangnai ha a nara bai mai salam no alga khai nangnai tarman tamo khetoni maikumun abo nogo jefru samung ungna bagai kaise process tongo same sorgoni shwarini protection nogano bemar paiglak mungsa hamiano tangi manglak o je beba protection nung mana bagai tamo ajagawo okay nung kubui no beba no yakar baye kaiton thani khorokma bomnai okay abo ama haya je sengsar kisisa kaitor kisa kaitor bokhor phunukjak yang bagi besak nge sengsar ama haya full submission no kaitor nayo hallelujah sati kaitor kaham haimble borok khoroksa ko nino yang kisa ngi jaman ba haibon bakeng ngi tonglai nai borok sengsaro tongna mungjago kaitor tongna mungjago haida haya kun dino sengsari borok kaitor solimia kaitor ni borok sengsari solimia porikha nablo nang thasingo ha mini favorite bible verse abo okay pordi tabuk sa pornai khulgi pordi 1 Corinthians chapter gangke 15 verse 48 and 49 second ya 1 Corinthians second of 15 kare no abuya okay pordi 1 Corinthians chapter 15 verse 48 pordi sapor nei korang kotorke o sengsarni borok rok ke o sengsarni borok hunke habai sanamjak a borok hai ai mane sengsarni borok hunke habai sanamjak borok hai pia suknahani borok rok ke suknahani phainai a borok hai chuknahani borok hunke chuknahani phainai borok hai mane jisu hai for the next 49 जों हाबाय सनामजाक आ borok no solma hai no जों suknahani a borok no solnai okay जों tabuk o sengsaro tamo habai sanamjak borok no soloi tongo phiaba chini solna nangmani ba chini permanent je solmung abo sabno ke jisu no sei tarmane no जों tam saiman bible o norok sengsani ni saya norok chuknani sao geseng tam nuka chuknahani borok abo juda sengsani borok abo juda aka ang sengsani dena chuknahani nung sengsani dena chuknahani जों sengsani dena chuknahani जों chuknahani nung ke seng samno solna nangnai jisu no solna nangnai chuknahani phani saba jisu hallelujah jisu jepro pano sabno ek number ton min babu kaitono sam thani yafar min babu kaiton thanibo sabun thani hambaire min babu kaiton thanibo sabun thani bebak sanbo min babu kaiton thanibo bini khorok boma biang min babu kaiton thanibo bini nok biang min babu kaiton thanibo man khanable bebak protection ri man khanable kaitor bono bini bisoni keplai samno khlai man khanable nono bokong saitongle nung kaiton no nok thai sanamdi nung kaiton thani yafar suguredi nung bono no bebak khne khorok bomdi naidi nogganao bemar phaigla mungsa phola hamya sekal matai sitra kabang ma kare diba abnin thani phai phanphung phai mangla abu simiyako sorgonishwari nonori honai sorgonishwari japro katimung mane nono katirena bagi nin thani sokpai nai jasekpana mane buskango busuk panungtheng nung barsui thangmanai buskango tala phanungtheng nung abon barsui thangmanai aba hainin khable haida haya jelo sok khole pita no jel ni tala bon naraga jamangkha jel ni gad naraga jamangkha manja jepro kaitor samung khlaya ma khen khayo jasekpan nono tala theng jasekpan nono sobi ton theng a sob ma ha a je tamnai gobang ma sengsani phan nin thanio keplai ngis maya nangar ni bari phaibai nai okay kisisa John ni history tini ang nokmani John bahake a Patmos aro bakhe sogikya okay
bo jaga o bo je revelation man mani a lord's day subrani salo bo suri tongpuru khulumui tongpuru okay ar bahke sogika roman soldier o kon dino kaitoni borok khni simani yagulo kaitoni kok piru ni simani yagulo tam khlaya ya kari riyase jeman sa bothari paiyani chaitogo bothana bagai kaisa lama ukhlajani sau thok kutungo ke rugui bothanani buskana bla jono maba ke rukhani sau thok kutungo abasa a jon hasuk thok kutungo se golia mo muya top tung khlaja ya warrikse am bible sijak kri do history যেমন পিটার ক্রস উল্টাকে বুঝাংবো বাইবেল সিজা করে কক বুঝি খানাবলে আবা হাকিনো আবো মানে হিস্ট্রি নি ককটা ইতিহাস নি কক ওকে তমুং নো পিটার উল্টাকে ক্রস কান্টা বুঝাং আবো কুবুই নুকে বিনা বো চেংরা লেংলা ওকে কে তাবুক বসক কুবুই বসক চেংরা আমন কগিয়া যে কাইটোর ওকে অর সাজাক তং তাম হनै স্বর্গনিশ্বরী যেফ্রুনন কাতিমুং রুই কাতিরি নাই আফর তামুং নাই borokni borok sorgneswari borokni yak bai ke tam khlaijani sa nono tisanai tei abo o je nini yakung okay abo mungsasuk jagao thotai nanglakni sa hallelujah okay tabuk sung physical protection islaibo spiritual protection ni kongno sakogo pholani katimung ni kongno sakogo pholani katimung je jaga tongo bosakni katimung tongo tangla o pholabo bisingo ba ani bosak bisingo abo sung pokthai kre আমাকে পয়লা ফলানি কাতিমুং মানকে বসান কাতিং মানো ফলানি সামুং মানকে বসানি সামুং মানো আবতা পকদি আমাকে পয়লা ববন মানা নাঙাবো সাইমানদি ফিয়াবা सोंसों सार नो उल्टा मां पयला फिजिकल हामना बुंजागो बसागो हामना बुंजाक्ता याना बसागो हाममान यागुलो बर काइतनो रिजेक्ट खाइजन चान्स गोबांखौ फियाबा फलाव हाममान यागुलोले वानसुं मावबो हामो ते बसागो हामो प्रेज द लॉर्ड आमबागिनो आ फलाव काहाम आबो सोंनांगौ सदि काइतर काहाम Not the church. Okay. Abuni bagino. Tini o kisise zorawo fellowship ni sengzero kuthum laikya kaitor by fellowship kaitor by halok nei. O je kuthum lai ma o je Bible verse rok sengje por lai tong lai khana lai tong layo. Obo hani kogya. Obo nijini bagi yasagi narak janai kok. Obo nijini bagi samungo thepa janai kok. Obo khanaka pokha ba hinking lagle. Je khanawi narak nai bos obo ni benefit mane ble. Haja haya. Tangla जों काइसे जुद्ध दङ संसाराव पयतोनो खलायो नों काइतोनि बरं नोंखौ नों जुद्ध दङ जुद्ध पाइना हंके जुद्धनि वेपन जुद्धनि सिलाइ निन थानि जुद्धनि गुलि जुद्धनि बम तना नांगौ हंके पयतो खलायनो थानि काइसानो वेपन काइसानो सिलाइ काइसानो बम आ बम हंके बिनि क संसार पदरे पद करि देबा सिलाइ बम परमाणु चाकुर तामनाय कइल तामजनि सेंग रखनै सिनि बागै काइसानो काइतोनि अ ककनो सेंनि सांबो खलायो Okong no boom ni sang boklayo, okong no shila ni sang boklayo, okong no beba gian ni sang boklayo. Praise the Lord. Hallelujah. Nin thani wa o je nini tam nai da seng no jiwa ne, o da seng nin logik skri kai ten kok skri hinke. Haga kai to nono je remen weapon o nin logik skri hinke nung ba ke kaplang manai. Jodo thangai shila ji bok ka pa kha. Jodo thangai silai pok kap khani nung jiri khoma bai a jete khorsa nin dosman nasi tongna no sasu kani je dam khari kalang thanai bla nung je tini kai ta ko poi thaka ta ma soitan bo sasu kani si tongo okay kai ton kong sung pokoi mia mai sana pok di to kai ton kok ta pok di ta khu bhu pok pa bi di to kai ton kok ta pok di hallelujah nini tam em tong kabang ma kri sini amen gol lok nei pokoi pebi nang khangke to kai ton kok ta pok di hallelujah khinas pok de to kai ton kok ta pok de sana pok di to kai ton kok ta pok di sengsani tam pok nam sung pok pai be di kai ton kok sim ta pok di nang kai ton kok pok ya ble nini bisingo nang sugbar kaplai te kre tangla kai ton kok tangi pok thai kre tangla ok kai ton kam sug marok to ni namas no pok thanai te correction bible verse favorite bo saikanar ka ha nono abuk tisar nai ni namas pok thangnai no sa pok ya hainu sijang na bla besok Isaiah 49 verse 15 purdi Isaiah 49 verse 15
Perdi korang kotor ke? Burima Oh, berima. sakni abukti canai seraino Sanai dah sarnai. Na sanai nyo. canai. Okay, so perdi. Burima sakni abukti canai seraino bogida manba. Okay. Koroksa nijini sakni abuk tinyo sarnai. Buma tamo. Saranya pogi jaman. Perdi next. Bosak bo sak og Tamku. Kang perdi. bosak ogotima busano Dote koros perdi. Berima Hey. sakni abukti canai cerai pogi jaman ba Hey. bosak ogo tuima busano khairu gyawi tongnai haida omorok bo pogi thangfano haifano angle nono pogla Nukrable. Koroksa buma pogi jaman. Besano. Kebang kung maya ni semano. Pia ba mahai buma butongo. Besaya kari. Pogmani mari ble. Bo besano abuk tu sana nyo. Borong kitari kelang mano. Sengnuko kemang kes. Besa kibi kelang ya da kitari. Baman ya golo. Sengtam no buma hanzana besano pogi mano. Pia ba nono seramne kai to nono pogi meya. Ke neng ni ne amano tu paile yang kugo. Kaham kok hamjak su neng kaham kok. Pia ba o ama bo nono salsa pogi mano. Pia nono tak nai nono seramne kai to le bo pogi man ya. Bo pogi meya nono. Am bagai kai to ni kong neng bo pog na ta thangdi. Bisingo chudi aba ya prishedi. Hallelujah. Serai ja. Besuk important kai to kok tabu sidi. Nini ama nono ogosor ogocunai. Nini ama nono ducar nai. Bos nono pogi thangi mano. No maya ka to ting tongo. Haipano pog mani mo nugo seng. O boma hanjang nai fele mani mo nugo. Joto boma to ama hinge. Pia tongo aba hai. Hallelujah. Boma fele mani seng nuka. Nini ama fele ya pon ama hai boma tongo besana pokha. Pia ba kaitor ke tini su raba hai ako. Bonono tei pogi meya. Bonono tei katimung. Tamo. Riyawi tongo imanya. Pia ba condition tamo. Neng se kaitor da. Neng kaitor no korok bom ke. Neng kaitor thaniwo korok bom ke. Neng kaitor no nok senam ke. O kaitor neng no beba khan ke. Nini bisingo bin kok tong na nangai. Nini bisingo bin kok no tong ke. Beba protection nini bontok. Hallelujah. Praise the Lord. So the kaitor ka. Am bagino. Jeng especially o ama boma besar pokaw te kase kok. Besa hanjak nai kengma jorao no jesakpon ang amano pogo ni sana nai di pogi miya. Kok busi kana ble. Reason tamo amani dut abuk ti chini bisingo habjak. Sengmu sumpon pogi miya. Kengma borok sana yo ama ang amano pokha ni pogi miya. Bolo kuno so phunai pokha nei pia bisingo tongo muito. Busi kana ble. Tangai bisingo tam habjak abuk ti habjak. As an example ke phurungmani se. Same tabu neng bai ni amani halogo tam common ke abuk ti. Same kaitor bai ni halogo tam common tam important ko ke bin kok. Hallelujah. Ama hake bujidi. Neng bai ni amani halogo abuk ti common ma hai kaitor bai ni halogo neng ani halo kaitor bai tongo ni sana thangke tam no sanai ba bin kok ani bisingo. Okay, bozo nini ama bahke ang bini abuk ti masaka. Buano ogo suka. Abu common ya diba. Same kaitor bai nini halo go tam common tam bahai neng je kaitor bai halo tini bahaya bo. Kubinda neng sana tangko bin kok an thani tongo. Tongo phuluk di kari sida purke. Okok. Praise the Lord. Okok ani bisingo tongo bokok. Okay? Bokok. Kaitor anu bini sorgoni suari rok bake kati mungru. Bokok. Ha? Kaitor Jeffro kaiton thani ang korok bomo ang bin thani yafar sugiruo arote hamya kaplang pemia boko ha je jagao ang kaiton thani yafar sugiruo a jagao te bemar kaplang pemia okay ama haije thaisa kok singje khnalai tongo
okok jiske pano chin thani o kuplong na nanglai tangla obon ni bisingo habo okok ni bisingo habo mane tamba kaiton kok ni bisingo o kaiton kok ni bisingo mane tamba kaitor ni halok tongo amen sadi kaitor kaham abagen sing Isaiah 43 verse 4 ka singtam nungla kemung take correction favorite bible verse 43 verse 4 tamni hunke nangani mokolo belai moro tei borom gnang angnono hamjago aboni bangi ang nini sakslayo boro no tei nini langmani slai songo tamo song slai songo okay 43 verse 4 kaitor kaham okay okay perdi te khoro perdi tamni hingke hey nang ani mokolo belai morok tei borom gnang ang nono hamjago okay asung no sung muitu narak lai kaitor mokolo sungtamo belai morok kaitor sungtam khlai borom ro okay tei tamo hamjago amen sanamnai so kok saw mane no tei tam nang salasang kok buji kana ble koroksa sung kaise company pon samung khlaikia tamlai sung a company samung khlaini selangsi haipon tomula company ni malik haika company malik sini pon manager bai pon nang buthep jakata of nang kaham khlaikia asuk basi borong busu khom khoma tongjak haida haya ha nang auto salnai rok oro tongma ba ha koroksa borok no nang rang phan nalia tar sideng ka hama baise a borok busuk tongsongjak thangna oh tini an nazajale abo regular customer ba nalia ta antre wari ke thangti abo tongjale ombusu busuk tong thagre borok khoroksana kise chikon haida mui phaise bagai sarkha busuk tongsongjak tabu kaitor malik sanamna se tam saitong hamjago nangani mokolo morok tei tam nang salasang tei tam nang sadi nga okok ro ani bisingo tong thakri jiba ha bokok nor phanre kaitor sawo bana hamjago kaitor sawo bin mokolang morok tei tam khomte kaise kok thai borom kaitor sano borom rui tongo ang tei tam wan nane okok an buku ong khotai khlai jiba khorsa boron naslek langka kotogoi nang khai borok tore tong sei busa musuk busa pan ni sai langka wari ke sadi nang sei himpano nang le sanamjak sei sanamnai sa tam sa hamjago sanamnai sa tam sa angnono borom ro sanamnai sa tam sa ha angnono borom ro ani mokolo nang morok ikaba ano tong thogri tona bagai sengsane letra patra kok gobang ma phanani gana gini sida kipingi tongthang okok rano phanaglag diba okok no phanaglag diba angko okok no muito tongs no phanmanai bla hey bon nasira japono ang nukha bai belo kaitor moklang morok sei bona hamya sapono kaitor an hamjago okok no phanaglag diba angko okok no muito su naragi hangangke okok ni bisung kus kare hangangke ama hai kutuk jagi tongpuro nang kun dino phanamano ba phansa bai atana kok pogi thangalo na phanmai ka tana bon nasil ka nung nasil sinai bo walanya bagai pakai nang su thang ko walanya bagai abo kok kering marisi bisingo kaiten kok tongke sing tei sengsar bai solaya singa already poripaikya chuknahani borok no solai sengsani borok sengsano solai chuknahani borok no honke nang jisuno solna nanai jisu bokong so ana sodok tadi tarman tamo bonorok thake sing bono solai sengsano rok tadi ni saya sengsano rok tharke sengsano solai jisuno rok tharke sam rok tharseng jisuno soltai klai deba amen kaitor kaham mana mangkha boro bujika kati mungjo toni bagai da kati mungjo toni bagai arrange khlai phano joto kati mungmanya kati mungkha joto ni bagai arrange khlai jaka haipano joto ni bagai ya ko bujikna bla saborok ni bagai je borok kaitono tongthai sanamnai je borok kaitono bebak khlainai bose kati mung mannai bose borom mannai bose hamjak mung mannai bose tamo bebak kaitor jere namu sungjak marok no baithani khlai nai mannai haike hai ereng borok rogle kaitonaro ni benefit no mangelak amen okay hambai amusulung siteng